gano nini lagi bilang nai deh hai nutum nini khajne khumbar khapang bogla hai ning bathak di ang bathak nai khub se kacha khai ani khana tulang thani thaya shani hai tahindi dik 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 Nini shani khumbar bahai ka gai thanai ka ani palshang jato logi shilam ka shakilan tal thangai ma shisha pai kha tamani muani baru ekalan kha ab kha dik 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 ab kha lik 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 ab kha dik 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 ab kha lik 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 nung boroni biang ni pai ashin nai thokai no go shikla khawo karen nang mahai ab kha dik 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 ab kha lik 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 ab kha dik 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 ab kha lik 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 lik